know as Awekia. Atiti, why are you crying? U ma gu mwẹ guan o, because ẹmwẹ ne uwẹ ta ẹsẹ ke ne imẹ ye ihua. But I họn gha wẹ ọmwa ru video, ọmwa ni wu gha so tama irẹn wẹ u ma kha ghe u lovbiẹ ke irẹn. I don't watch your video. You are too small for me to sit down and watch his video. I sẹtin ghe video wẹ, u kherhe egbe. I am one of the number one to five in this industry, ne ọ ka suẹn show na. Ke ikhuo, ke ikpia. E date ne a ya suẹn live video, that dọghe mwẹ first video ne ọ ru. I ma ladian vbe 1 to 5, I ladian vbe 1 to 6. Ma vbe uwẹ i he egbe vbe live video, ma i he egbe vbe anything, a ma wẹ a mudia ghe live video ne u ru. But I họn vbe a wu so ma mwa, ọmwa ni la ladian do tae wẹ Awekia, popularly known as Atiti, ọ so khian wẹ irẹn ma kha ghe irẹn lovbiẹ kuẹ. Atiti, why are you crying today? Are you stupid? Awekia, uwẹ mwẹ mwẹ a, de ne ọ si ẹre ne u na viẹ vbe ẹdẹ nẹ na, Atiti. You know one thing, Atiti? Do you know one thing? I know you don't understand English language. Atiti, one problem in women. The problem you have today, u feel e life you fo nẹ. E life you ọ ma te fo. If you want to focus in life, ẹdẹ ne ọ ma gbe ọ bun sẹ. Ẹdẹ ọ ya kpitan, ọ wẹ ẹko a da ayọn yi, aro ọ na gbe ọmwa. Don't kill yourself for immaterial thing. There are days ahead still coming. You have hope. When there is life, you have hope. E life ma fo. Ẹ ye ne u pass through vbe ẹdẹ nẹ na ya yin e life lele, e life wẹ. Because you look frustrated and you are acting as that exactly what you look like. Ẹdẹ wu ne ọmwa vbe agbọn, a ya khagha oghian ọba. Atiti, popularly known as Awekia, I dare you. Ẹmwẹ ne I ta ye otọ tobọ mu nọ, ọ wa kpakpa gha tua sẹn tọ ya mu. Go and dare my word. I wẹ do ma wu vbe kia, I wẹ ne u rhie okhuo ye owa. U ma na vbe a mwẹ okhuo na tie ọvbokhan ruẹ Atiti. A partner, there was what the English people call partner. Gi ma vbe miẹn wẹ okhuo gu wẹ arrọ for 1 month, wa kiss, wa mu unu ye egbe unu. Ne imẹ ghe okhuo ne ọ mu unu ye unu wẹ ne ọ ye vbe unu ọnii sẹ Milani. At least, de kia wẹ ma work ne u a mwẹ okhuo vbe owa. You cannot separated for the past 8, 10 good years. You are 47, 48 today, according to my age. But vbene a guan, women get Table don change o, my people o. Eh? Prophet Atiti go tell Ajebo say he fit jogodo Mummy Iyore. Hey, hey. My darling people, this one, water don pass garri. I dey hear the thing small small since. I think say na joke o. Na now me come really know say the thing no be joke. Hey, hey, my people o. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about Prophet Atiti talk show. Say Ajebo come out, come talk say Atiti tell am say he dey jogodo Mummy Iyore before. Hey! Although Mummy Iyore don first come out, come talk say na lie o, but he first toast am. But Prophet Ajebo talk say Prophet Atiti tell am say why Atiti dey lie. Hey, hey. Which one we go come believe now, my people? This one shock me o. This one loud. Like, this one loud. Who does that? Eh? Atiti, even though, let's assume say maybe na truth na e pass, why you go even go dey talk am? Eh? This social media sha? This social media sha? Even this girl, Proud Mom TV, still talk am. Say Umenwa tell am. That is Frank Victor. Say he tell am before, say Atiti say he fit jogodo Iyore. Hey, hey. Na wa o, I go put the video where Ajebo take talk now. No be small thing o, make una come hear tori. Make una come hear tori, make una help me share the video. Know as Awekia. Atiti, why are you crying? U ma gu mwẹ guan o, because ẹmwẹ ne uwẹ ta ẹsẹ ke ne imẹ ye ihua. But I họn gha wẹ ọmwa ru video, ọmwa ni wu gha so tama irẹn wẹ u ma kha ghe u lovbiẹ ke irẹn. I don't watch your video. You are too small for me to sit down and watch his video. I sẹtin ghe video wẹ, u kherhe egbe. I am one of the number one to five in this industry, ne ọ ka suẹn show na. Ke ikhuo, ke ikpia. E date ne a ya suẹn live video, da dọghe mwẹ first video ne ọ ru. I ma ladian vbe 1 to 5, I ya ladian vbe 1 to 6. Ma vbe uwẹ i he egbe vbe live video, ma i he egbe vbe anything, a ma wẹ a mudia a ghi live video ne u ru. But ihọn wa wu so ma mwa, ọmwa ni la ladian do tae wẹ, a wa wekia, popularly known as Atiti. Ọ so khian wẹ a, irẹn ma kha ghi irẹn lovbiẹ kuẹ. Atiti, why are you crying today? Are you stupid? Awekia, uwẹ mwẹ mwẹ a, de ne ọ si ẹre ne u na viẹ vbe ẹdẹ nẹ na, Atiti. You know one thing, Atiti? Do you know one thing? I know you don't understand English language. Atiti, one problem in you. The problem you have today, u fi ghe life you have phone. A life you have, ọ ma te fo. If you want to focus in life, ẹdẹ ne ọ ma gbe ọ bun sẹ. Ẹdẹ ọ ya kpitan, ọ wẹ ẹko a da yọn yi aro, ọ na gbe ọmwa. Don't kill yourself for immaterial thing. There are days ahead still coming. You have hope. When there is life, you have hope. A life ma fo. Ẹ ye ne u pass through vbe ẹdẹ nẹ na ya yin life lele, a life wẹ. Because you look frustrated and you are acting as that exactly what you look like. Ẹdẹ wu ne ọmwa vbe agbọn, a ya khagha oghian ọba. Atiti, popularly known as Awekia, I dare you. Ẹmwẹ ne I ta ye otọ tobọ mu nọ, ọ wa kpakpa gha tua sẹn tọ ya mu. Go and dare my word. I wẹ do ma wu vbe kia, I wẹ ne u rhie okhuo ye owa. U ma na vbe a mwẹ okhuo na tie ọvbokhan ruẹ Atiti. A partner, there was what the English people call partner. Gi ma vbe miẹn wẹ okhuo gu wẹ arrọ for 1 month, wa kiss, wa mu unu ye egbe unu. Ne imẹ ghe okhuo ne ọ mu unu ye unu wẹ ne ọ ye vbe unu ọnii sẹ Milani. At least, de kia wẹ ma wọ ke ne u a mwẹ okhuo vbe owa. You cannot separated for the past 8, 10 good years. You are 47, 48 today, according to my age. But then I go on girlfriend. All you choose to be today, it will be a gay. Ugbo ni sa vbe isi iwinna. Iran ho wẹ vbe isi iwinna, oni sa iran na fuck wẹ. Ọ si ẹre ne u na resist da ikhuo. Ke uwẹ ke Frank Omozuo, popularly known as Unogbekola. Uwa eva resist da okhuo, because a gay wa eva khin a gay. Nọkpa ọ lala uwu Zimbabwe ya khian, uwu ivbi Zimbabwe. That is why ne ọ na mu ikhuo Ẹdo rhovbiẹ ẹdẹdẹgbe, Unogbekola. Unogbekola gha re ọmwa ne Osagie a dia agbọn. Somebody cannot be talking to him, ọ ma wu ye line, ọ ma wu instantly on the phone talking to him. Ọ ke ne uwa rẹn wẹ bad luck avbe boys na khin. Avbe boys na, a problem lele iran ke Morocco la ẹvbo ebo nẹ. Who knows if these boys are dead, their spirit existing in Western world? This Awekia and Unogbekola. Who knows if these two boys, they are dead and they came to Western world to start existing? Who know? Because uyinmwẹ ne iran yin uyinmwẹ atosi nọ. Ọmwa, a normal human young man cannot exist the character these two boys are existing in Western world. To God be the glory today that the third part, the third guy have left this meeting of these stupid two boys. Awekia, popularly known as Atiti, why are you crying today? The reason ọ ya wẹ ya so ya ma, ọmwa ni ma oni Jesu nu emwa na banbanna wẹ, u ma kha ru lovbiẹ, ke uwẹ mwẹ mwẹ Atiti. Atiti, are you mad? Did you just forget so soon that wẹ tobọ uwẹ tama imẹ na Ambassador Ajebo a gha miẹn ya wẹ fe ke imẹ vbe ọkọ ọvbokhan mwẹ, you call me in Spain, u tama mwẹ wẹ Iyore u ka lovbiẹ ke Iyore nene, Iyore ne ọ rre Paris. Wẹ ma tama imẹ a? The only what you did told me, u ma khama u hẹ u patapata ẹre na tie ẹbọ yi. U tama mwẹ, u ka lovbiẹ ke Iyore nẹ, u ka friend Iyore nẹ. Wa i na viẹ hẹ na de ne ọ ya wẹ viẹ ya hin te ya so ma Iyore, u ma tama, u ma kha vberriọ ni ghe proud motive ghe te ọ ba wẹ ọghe. Ẹmwẹ ne uwẹ tama ọmọ zuọ ne u ya zẹ ra. Vbene uwa eva hoho asẹ, okpia ne ọ rre 48 years, ọ na yo ovbi ọkhan ne ọ rre 34 years wẹ godfather. Ọ ma bẹ uwa eva la ghi eke. Ẹmwẹ ne uwẹ ne ovbi ọkhan tama erha, erha na kpa, ọ na ya tama okhuo ne ọ lalọ ore. Ẹzọ ma ghi rre na, okhuo ni na ta ladian. Now you are not hiding to go and be calling Iyore, ne a khama Iyore ghe u ma ta. Ẹ proud motive ọkpa ta, wẹ tobọ uwẹ tama imẹ na gha miẹn ya ru ẹfe. U tama mwẹ, I was in my sitting room here in Germany, where you call from Spain, telling me wẹ u ka lele Iyore nẹ, u ka hu Iyore nẹ. Why are you lying, Atiti? Are you that stupid? Uwẹ mwẹ mwẹ a? So, meaning a life ne uwa lo na, ikhuo ne uwa ma ho, wa ho iran. Vbene nọkpa ye na wu ne ọ gbe caller, ọ hu okhuo nẹ, ọ do a describe uwẹ vbe telly. Ubẹ vbene agbọn uwa sẹ hẹ a. Because I saw a video today flash to my page. Hearing somebody say, "Atiti viẹ, ọ viẹ i ghi tohan Atiti." Atiti, you don't need to cry. Ẹmwẹ ne u ta ne u stand yọ. Wẹ tobọ uwẹ tama imẹ na Ambassador Ajebọ a gha miẹn ya ru ẹfe. Wẹ u ka hu Iyore nẹ, Iyore ne ọ rre Paris. Yes, you told me, u tama mwẹ. Mu ẹbọ rre, mu ẹbọ rre Atiti. U tama imẹ. You told me. Ọvbokhan mwẹ was there that day ne u tae. So, meaning, erriọ uwa ye ikhuo ya climb. Uwẹ ne uwa ma uwa, uwa ruẹ, obẹ gha gbọn uwa. Very local and stupid idiot. Very local.